Jani khu inam sung uva thil lhuh chungchang ahin, tuni khun jong houlimna iga tahlang kit nom uvin. Hiche thilsoh chungchang a hi adeh a pung 2 nilhah lamkai, hiche pung 2 vel dunga hi thilsoh ahin. Chuteng tahle Sir Thenkhothang Haokip alias Thangboi, ahilouva le Thangboi alias Thahpi tia jong kihe, Deputy Commander in Chief KNA, KNO, hiche a hi lamkai lentah khat, lamkai lenloi khat, ama thina chungchang ahin mi tampi in ipuna soh kei uvin, mi tampi in athu jong het nom uvin, mi tampi in hitichun ama lunghempina hitichun ibol uvin. Achungchona jong athi khompi mi ni le mi thum aumin. Hiche ho neokhat hi gasei kit u hitin. Amaho hi athi dan hi ahilouva le adinmun hi neokhat iga seidoh nom u chu, isopipau Sir Thahpi hi mi tampi in Thahpi, Thahpi tia ahet u ahin. Sir Thenkhothang Haokip alias Thangboi tia mi tampi in ihe pouvin, avang ama hi amin tah hi Sir Thenkhothang alias Thangboi ahin, aman Thangboi alias Thahpi tia ihet u ahin. Hiche hi KNO ahilouva KNA langa dinga ama hi leader lamkai lubuh khat jong ahin. Lamlena ahung nauva hin news kimu dungjuiya aloi mi ni ahin. Amani toh chun ambush a ana kibol a, ana kithat ahi, tin thulhuh akimun. Chuteng tah jongle avel dunga chun nupi khat jong thina atoh kit in. Hiche thina toh hi numeinu hi, ipinu inu hi khohe phalou, meichang leng lele lah a chu ana kinai kha jeh a chu ama jong hi vangsetna ana toh kha ahi ti chu thulhuhna akimun. Chuteng tahle hiche firing ahilouva le hiche ambush muna ana thi ho hi mi li ahin. Ipinu, inu ama amin hi Phalhing tia jong hi kihe ahin, kum 72 vel mi ahin. Ama hi Koite village a kon ahin, Churachandpur a. Chuteng tahle Sir Thenkhothang ama ahin, kum 48, Matijang ho ahin. Chuteng tahle aloi teni khat chu Seikhogin, 35 years, Teising ho ahin. Aban tengle Lingohao, ama jong hi 35 years ahin, ama hi Chengkon village a kon ahi ti chu akihoin. Hiche amaho athi ho min chu hitia chu news dungjuiya chu akimu thei chu ahin. Chuteng tahle amaho hi athina chungchang mi tampi in kinelna bautamna aumin, alang alanga amaho athidoh chu ana vah e tiloi, ahilouva le amaho aumlou chu athi chu pohnat ume, lunghempi ume tia hitia chu kinelna bau tamtah um. Konkhat in ile ipi dia mi thina chunga hibang sa kipah ham tiloi jong mi umin ahi. Athi kipapi ham ahilouva le isei le ngailou, iti sei dam, eiho pao ngaimo a chu athidoh chu na vah jeng chu ti tobang thu ho jong hi ahung gingin, hitobang ho hi mi tampi iboinau khat jong akilangin. Hijeh a hi i sir pa ahilouva le iche ipa u, i upa u, i chapa u, Sir Thahpi hi, ama hi lamkai lubuh khat ahina bana, hiche hi athu neo neo akimu dan chu vetna le hin, ama hi lamlena ahung nauva hi ambush a nam sepai ja umtah UKNA ho mama hin ambush ana bol uva ana tha u ahi ti chu thulhuh akimun, hijong hi ahi. Eiho le eiho kikah a kithatona ipi dia um ham, ipi dia hiti behseh um ham tia hi mi tampi jong hitichun iphunchil kit uvin ahi. Chuteng tah jongle hiche mi thina chunga, amaho jouse thina chunga hin akisah lalpi mi tampi in tichun buipi thei thei in abuipi uvin. Atahsa ho jeng jong ivet na le vet ngam hilou, ahel ahel a. Hitia chu alhoh pou jah a, atahsa pung chen deh a tia chu man thei louva, amel khe lou liu khat ma ho. Ipi ham, ambush a meichang in akhah ahi ti jong chu ahin. Chuteng tah le agari ahung nauva, agari toh hiti khu akap chep dan jeng u. Hitia chu amaho hin thina ana to u ahin. Hitichun amaho hi police station a polut in aumin agari ho geiya chun. Agari ho jong chu Churachandpur workshop ma asop theng uvin, asutheng uvin. Police station a hitichun gari ho jong polut in aumin. Athilong ho jeng jong hi tuni khoa hi vuidoh dingin aum tan. Amaho, chuteng tah le, hiche isopipau ilou thahpi hi iga het kit diu khat chu Jessamy Ruth kiti a la khat sa jing a, Jessamy Ruth tia kihe, hiche la hin sa jing ama, hiche la, ipi ham, angei dan le achi dan jong ihet soh kei diu in, hiche khu ama in asah jing ahi. Ama hin sah ahi, aman performance aha bol e, hiche la khu, hiche jong chu iga het tha diu. Hiche la khu imu uva le, tuni khoa Sir Thahpi igeldoh nau khat jong hung hin tin, igeldoh thah bet na diu vang iga sei u hin tin. Hiche chungchang a, amaho kithana chungchang a hin, alangkhat a, nam sepai UKNA ho in jong kilepna nei pouvin, amaho jong hangsan tah in keiho tha ahi, tin kiphonna ahin nei kit uvin. Hiche hi keiho bol ahin, keiho tha ahi. Ajeh chu amahon ahin seina a, ahilouva le Sir Thahpi chungchang aseina ahin. Ama hi nam suminse, ahilouva le, ipi ham tolthat, ahilouva le, amite mama hitia chu pedoh a thasah ji ahi. Chu, hitobang ho hi achunga warning kipe a, nahsah lou a um ahi jeh a hi, achunga hitia khansetna na kitong ahi tia hi UKNA langa thusoh kimu ding ahi, hitichun ahin sei uvin, keiho tha ahi tin, nam sepai ho mama in amahon kiphonna jong ahin nei kit uvin ahi. Chuteng tah le, amaho, hiche UKNA lamkai ho, sepai ho, nam sepai ho in aseina uva hin, amaho in jong, mi athi lah a hin, isopinu, inu, ipiu vang hi, ama chungchang a hin, amahon jong ngaidam thuna ahilouva le kiphatlamna thu ahin sei uvin. Aseina uva, Nu Phalhing thina thu a hi, UKNA in athu kholgilna akinei jin, na kitohna chunga hi, kikap lhim ahipon, mu jong kimu lou ahin, vangset umtah a meichang lengle khat in asuhkhah ahi dan, mipi het ding chun, tichu ahin phong uvin. Chule Nu Phalhing kisuhkhahna chunga UKNA in nommo akisan, lunghempina jong kahin phong uve. Ajeh chu UKNA hi nam ngailu chapang a pat tehse chan kihomtho ahi. Chule mona neilou Nu Phalhing kisuhkhahna chunga UKNA in Kuki custom le dan dungjuiya kin kabol diu va lha, hiche ho chu kabol diu ahi, tin insung mite lhamonna jong ahin bol kit uvin ahi. Hetlouva kitongkha ahi ti chu akicheh in, ipinu hi ama hi momo akitarget hilou dan jong chu akicheh e ti chu, clarification ahin bol uvin lamkai ho mama in. Chuteng tah le, hiche chungchanga Sir Thahpi le aloi ho, amaho hi dan suse ahilouva le adam laiya jong chu Moreh lang kahepoi, Churachandpur sung kahepoi, hoilai hoilai a hi athuneina a power asuh a, japi mipi lungnatna ding tampi jong ana boldoh e, tin thulhuh akimu in. Hiche akibolna chungchang a hin mi tampi in hiti chu kinelna tampi jong aumin. Ahin eihon jong thuguh ahilouva le min asei ahilouva le news a kimu kalval in isei thei pouvin. Eihon jong ama mi phamo chet ahin, ahiche ahin, hikhat che ahi ti jong isei pouve. Tuni kha itahlang u hi news a imu ho chu iga tahlang u ahin. News in a report dungjuiya chu ama hi, ipi ham kah kumkum le gal kipat ho, Meitei le igal ho jong hin, ipi ham hin pandoh ahi. Ahilouva le nam gollhang tampi jong gal a kona thisa ama ina ahi, apedoh ama ina ahi, adang dang hitia chu jat chom chom thu tampi um ahi. Hitibang thu ho jeng jong hi akijah phat na hin, Meitei ho jeng in jong pansatna ahin nei kit uve ti jong tampi akimu tan. Eihon tuni kho a tahlang nom u chu, thu kisei la kisa ho vang hi, atah ham, iham, ti vang chu isei thei pouve. Alamkai ho, ahilou a amaho mi tahtah kihou lou chu isei thei pouve. Alang alang a seise them e. Hijeh a hin ithu ijah ho hi, pending a ikoi diu ahi. Pending a ikoi u hitin. Ama thusei dih e tia pomchah lou ding, ama thusei dih poi tia pomchah lou ding, pending a ikoi diu ahi. Ajeh chu salthah pi ho loi hiti chun thu kiseina kilhangsapna um jongle, konkhat in ahipoi atia le hiche chu ahi iboinau. Hiche na hi kitona ding pen ahilouva le mi toh na kito nom pen na le, news vang chu simin lang, ve in lang, ahivanga pending a i um diu hi hung pha ding dan ahi. Mi khat seiset gunset ding, seiphat gunsetna dinga hi thil hi adihchet ipi ham ti hi akithei poi, thu umdan le thu kisei, thu kija dan ho bou chu iga tahlang u ahin. Hiche na hi thusei la sa jong hi chih thei diu, amaho chungchang a hi alangkhat na ja umtah lamkai ho chung thu ahitan, ipi ham nunao chapang ahilouva le neocha cha, hitiam mi khat mi lhampu ga mo seisei thu ahitapon. Hiche na eihon jong akalval jong isei thei pouvin, news mi ho het dinga tuni kho a iga tahlang thu hin, asung thu, apam thu, jat chom chom ho eihon jong iha sei thei dih pouve. Hiche na hin nam thu ho hi iha sei a, ahilouva ikam tuma mi toh akikito louna tam jeh hin ahi seikhel tampi um thei in, ichih thei diu hi apoimo e, ti hi ahi. Isei nom u chu, sopite ho thina kithana chungchang a hi themkhat ihet themna diuva chu iga sei u ahin, amaho hi ambush a thi ahi ti isei uvin, ga he kit u hitin avel a. Ahi chuteng tah le mi li athi uvin, numeinu puma, isopinu, ipinu khu, hetna sasa kithat ahipoi, meichang lengle khat in avangsetna chunga ahin ho kha ahi, ti chu ihe uvin, isei doh uvin. Chuteng tah le mi thum ho chu ambush kibol a kithat ahi. Chuteng tah le athat ho chu lamkai ahilouva le nam sepai inei ho, UKNA ho mama ahi, tin amaho le amahon kiphonna ahin nei uve. Chuteng tah le isopinu, ipinu athina chungchang a jong hi, ama hi lunghempina ham ahilouva le kiphatlamna thu, hitia chu hetlouva thil kibolna thu ahidan jong UKNA hon kiphatlamna thu asei uvin, toh dinga lom culture dungjuiya eiho dan dungjuiya, hiche ho jouse jong chu hoitah a bol diuvin thu akimun ahi. Chuteng tah le isopi athi ho hi tuni kho ho le vuidoh dingin aumtan, amun amun a hitia chu vui dingin aumin, lunghemna thu thot tampi jong aumin, hiti chun aumin ahi. Amaho hi athi nikho a chun, ajani a chun postmortem bol dingin Churachandpur Hospital a polut in aumin, chuteng tah le athu le la ho jong hi police ho station a, ipi ham akilhut in, agari ho, ambush kibolna gari ho jong police station alhungin, hitia hi athu hi ache dan chu ahi. Hiche hi themkhat ihet themna diuva iga tahlang u ahin. Chuteng tah alangkhat a jat chom chom kidemna thu ho, ahilou lunghempina thu thot ho, Kuki Khanglai Lompi hihen lang, ahilouva lam chom chom a lunghempina thu thot ho, Kuki Student Organization hihen lang, aban teng le Kuki Inpi Manipur, Kuki Inpi Churachandpur, lam chom chom a hitia hi thuthotna, ahilou lunghempina jat chom chom jong hi ahung kinei jin ahi. Abol soh kei uvin akimun ahi. Hiche kah lah chu athina chungchang dinmun a, tuni kho a het diuva iga tahlang u ahin tin, isei khel isei vah ma le Pathen min in kingaidam tau hite.